Ari Putiah. Pejabat, marilah. Ditanyo pulo, bakeh sauak, kecek sauak inyo kan tangah induak-induak. Ditanyo pulo, ka induak-induak, sabana cokak, akan sabuah. Ado karupuak, mak di ateh piriang, onde latak piriang, mak di ateh talam, ari manyo awak, indak lah ko paniang, oleh awak bapuak di sibulan ko damam. Alai tibo, dalam kisah, anu bariin, di muko duduaknyo. Di mano denai, ka indak ka risau, mangijok-ngijok di kantong suduik batonyo. Kan tampak pulo, ai bengkok itam, mancaliak sauak, bana inyo ka siko. Malam-malam bana, ka denai bayang. Kacil batalua ni amaknyo carak juo. Roro ini jalan diri ambo biriang. Wai, narai nak mandi dek bau ni, bau tapindiang. Roro ini jalan baduo-duo. Soal nan kini bialah jo itu sajo. Eka. Nyo Eka baliak. Oi, Rina. Nek jilbab itam tu baliak, yo. Ndak pandai adiak tu nyo kuda lembang tu, yo. Oh, salamo ko acok basambuik Eka tu. Ha? Iyo lagu Pak Palembang. Abah tu balang lagu dia iko. Mati sajo. Ah, iyo. Basabar nanti sahur, yo. Dek Uda Lembang, ai lai kamari, samo basurau, oi, kan lai tibo. Bialah gigi Uda Lembang barang suabi, asa salero nan lembang layang baduo. Ai ditanyo pulo, ai ka tukang saluang. Kecek tukang saluang, inalah lagi kubuang. Diulang tanyo, ka tukang saluang. Kecek tukang saluang, karesan sabana binguang. Tadi tanyo baliak, oi ka tukang saluang. Kecek tukang saluang, lantak bantak. Pulang tanyo baliak. Nah, yo tambah 50.000 lai dek Pak Jorong Barulak. Ambo permisi pulang dulu. Urang hanyo sampai di siko. Dek badan lah batambah tuo juo, yo. Jadi, baru lari nak tolong dek Pak Jorong ini dek, yo. Nyo panjang 50.000 lai. Lanjut nah, yo. Terima kasih Pak Jorong Barulak. Kami lapeh jo ati nan suci jo muko nenek salamaik jalan, yo. Harimau Putiah ni barani ka Putiah. Ayo, Pak. Ka muko lah duduak. Yo, yo. Lanjut nah. Bagaimana Pak Jorong kini pulang? Basamo baa, beko baliak beko. Mandorong kok nyo, yo, bayang yang utang. Macakan Jorong ini, ini satia-satia. Siang hari pulo jawi, kalau sanjo pulo India. Di Padang Siantah, Piladang. Ah. Saketek pasan langkisau ka Harimau Putiah. Oh, Harimau Putiah. Kok iyo indak baragi kain putiah dek Harimau Putiah ayo. Samo ka duduak di muko nyak jo langkisau. Nan baralek ko anak dek langkisau mah, inyo yo. Baitu jalehnyo yo. Ah, lanjut nah. Den tanyo baliak, babakeh Bang Boi, kecek Bang Boi, inyo ndak babini. Ditanyo baliak, ka Bang Boi, Kecek abang Boira, sudah nanti lagi. Ayo, Putiah. Ucapan salamaik bagora samalam suntuak, tarimo kasih Langki Sawu. Ateh baso basinyo samalam suntuak. Itu dari yang putih lah ya. Oh. Tagata mato, Wak. Nak kacau, Wak. Saketek pasan Langki Sawu ka Harimau Putiah. Oh, Harimau Putiah. Alun nan Harimau Putiah malu-malu jo Langki Sawu. Biasonyo Harimau Putiah matukiak tabu. Di ma tukiak tabu batingga? Deh, bau. Olah. Kok tingga-tingga tukiak tabu tu, kok, ya? Lanjut, nah. Salamaik tibo, lai Harimau Putiah, mintaklah lalu dek Uda samalam. Onde Uda awak, wai sabana daliah, onde inyo duduak uni biak tagak sajo. Roro ini jalan duo baduo. Biak indak mandi lah bau ni bau kudo. Roro ini jalan bairiang-iriang. Sawah indak mandi, sarawa lah sakik tariang. Aku ada, aku ada, aku ada. Saketek pasan Langki Sawu ka Sauak. Ah, Sauak, kalau siko Langki Sawu ndak tolok dek Sauak mesoh lai. Mak, Mak, surukoknyo, Bang. Angin Sauak. Mesoh suok dikit dah. Alah badendang wayah mak samalam ko. Alah tarajak ujan nak mandanga gurau. Oi, di ma nyo talok dek ambo ka maeso. Onde eka ko kami duo anak Langki Sawu. Jadi tanyo pulo ka Harimau Putiah, kecek Harimau Putiah, nak sumbayang agak dunia. Batanyo dek nai bakar. Manuruik Uda, onde den tanyoan, malai cocok onde den nai doinyo. Nyampang kok cocok, onde mak paretongan, oronde ka baradek Langki Sawu di ambo. Indak dapek maca tadi. Ya Allah, ya Tuhan. Oh, Sauak. Ko pasan Langki Sawu ya. Ndak baa bana doh Sauak, diadu garobak Langki Sawu dek ka patai ko Sauak. Baitu pasan Langki Sawu ya. Ado Sauak ya. Roro ini jalan baduo-duo, malang dak babini lalok jadi koto runo. Inna si Udin namonyo tukang saluang. Payah kalau mandingin lalok bapulang badan surang. Dari tanyo pulo, hai ka Apak Lembang, kecek Apak Lembang, ajak guyur parak siang. Yalah, banyak baru ini, kita letak esok boleh baliak. Basaba, Pak, sajo Langki Sawu, dari kertas 50.000 tadi, dari Sawu Pekanbaru. Minta lagu saluang klasik. Judulnyo? Ketik. Medan. Aslinya kan? Video call HP K3. Aslinya Kubang Landai itu, betul. HP K3. Kubang Landai itu? Perantau Pekanbaru. Oh, Kubang Landai itu berarti Pagaruyuang juga, ya? Ah, iya. Berarti sakampung jo ambo. Oh, sakampung itu. Iya. Lah makan tu? Tadi lah. Oh. Tingga dulu lah. Tingga dulu. Patut lah kayak itu. Kampuang Indah disangka di Sungayang dah. Inyo Bang Andai, tapi ka muka dulu. Jikok iyo Uda ka Padang Landai. Kubang Landai, dak Padang Landai dah. Yo, Kubang Landai. Ah, ya. Kan jaleh ya. Jikok iyo Ison ka Kubang Landai. Singgahlah dulu di Pagaruyuang. Tu ada. Ai, sino. Sampiran ambo tantang ka isinyo. Ah, jadi? Jikok Ison ka Kubang Landai, singgahlah dulu di Pagaruyuang. Kalau lah pisau dek ka sutai. Ha, baok lah nyo tabang bungguang. Tabang bungguang, tabang bungguang. Tabang bungguang. Bungguang lah tabang, tabang bungguang. Eh, sosek ambo deh. Iyo nyo Pagaruyuang jo. Op, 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 op. Di Padang Siantah, di ladang. Sawali ko samo jo Honda 10 kan, nah. Oke, ko ado lagu Honda 10 langsuang. Sorry. Tolong buek pantun denai dek. Bak ibarat bungo cangkeh kai ka sutai. Ado tu namo dia. Dia pun lupo, Bang. Samo dek tu. Kaji lah, Bang, nak baco. Iyo, dek tu lupo lah, Bang, nak beh. Ambo jo lah pisau lah 5 taun silam lah basobok. Baru kini ko basobok jo. Dulu anjoi dah. Kalau nak baoyak bisa. Oh, itu. Ah, pada macam tu dah. Ah, naiak lah itu dulu, dek. Berat buah cangkeh. Berat buah kilo je timbangan. Pernah ikhlas pun naiak dari ko. Pantunnyo bungo cangkeh dia. Di pelayaran, Om, kami balik buah cangkeh, ketek rago maha. Ndak pelayaran, udah 10 tu. Saja. Ndak, ndak, udah 10. Di Padang Siantah Piladang, nah. Banda 10 dulu. Di lagu pelayaran itu, mau bantu. Film tak Banda 10, ah. Lah, lamo dah. Jangan dia tahu dulu. Pokoknya, pokoknya, aduh, ini. Ya, cuci darurat. Oi, lah pisau ibaraik dah buah cangkeh, awak ketek harago maha, tapi ado sayang saketek di mato, nan banyak pitih ka sinan galeh dibaonyo. Caliaklah dek Uda pisau lai ka mungkin denai jo inyo. Oi, mamandangnyo denai marik risau. Oi, sarupo bak mandiang ko bangkok. Tadi kami lah nelponnyo ketua dah, tanggal 5 baliak kami barangkek. Tanggal bara tadi? Aduh, di baliak pusat. Hah? Dia telepon urang. Di baliak nasi bungkus, makan baduo jo urang. Disuruah naiak pesawat, adonyo kato urang je lah, ya. Ai ko parangai ka Sutai. Aya, di baliak pusat telepon urang je. Nah. Wak buek bagoro, payi untuak mangiang je nah. Antu baringin kanai datang, baselo-selo duduak di siko. Bialah gigi lah pisau nak mulai umpak, di sinan sayang tasangkuik inyo dah. Iyo. Abi. Abi. Uda Lembang pangananyo indak di siko, alah ka biaro pangananyo kini. Di ma lah ati ka ibo sagai iku tabagi. Maaf, Langkisau. Iyo, salam baliak dah. Lai, lai bisa ka dason, lai, lai. Bapasan Langkisau ka Limau Putiah. Oh, Limau Putiah, barilah anok sajo. Maju-majulah ka muko saketek, wahai. Minumlah kopi tu, makan karupuak tu. Apa, Wai? Langkisau asli indak adil. Di meja Antu Baringin ado karupuak sanjai, ado karupuak ubi. Di meja Bang Boi indak ado. Di karupuak ubi, indak karupuak ubi. Ah, ado. Oh, Langkisau. Iyo, sauak deh buruak apak baruak. Bapasan Langkisau ka kamanakan ambo, Indun. Indun, tolong agiah Bang Boi ko teh roti sumbu, caknyo, yo. Oi, oi, jan sabuik Indun deh. Aduh. Kalua dari kubua tu, tu namo amak den. Hah? Namo amak den si Indun dah namo. Iyo, urang tak lagu jo karate udah. Sudah si Indun kan? Tak bisa. Namo amak den si Indun dah namo. Kok ndak si Indun doh? Tak lagu jo karate, jadi lah batumpuk. Samo ini. Kalau ndak baoyak, baru bisa. Mana lah samo dah ya. Siapa pakai, siapa pakai? Itu kan samo tu. Ah, iya, tidak ya. Ah, iya. Tiok makan lai rami urang baurang ka kamar, ambiaklah talua pisau ka lai tibo. Ibo awak mambawai satangah kawan bagalak-galak, di lapiak gurau tibo di rumah kana laun, tuang bagaek bako marah. Oi, agiahlah banda sapuluah bagurau awak samalam ko. Ganjia pulo adiak tu nan gapuak talinga awak di kijo yo. Indak salah nan maranjau Sari Dewa dalam rimbo. Indak rancak son nan marisau baju putiah nan mangilo. Odek mamak cubolah danga bagurau samalam kini, danga dek tuan pantun ambo. Awak ibaraik mak bamain koa, lah jaleh ambo sadang coki, Datuak Mangiang majantiak buluih. Oh, tunggu. Ulang pantun ison ko baliak. Datun tikam dari nah. Baleh pantun ison ko je, ya. Ulang sapantun santa ko. Abang Boi, cubolah danga bagurau awak, malam kini lah pisau kanai tibo. Kito ibaraik urang bamain koa, lah jaleh ambo sadang coki, adiak ngiang majantiak buluih. Oi, mak, oi. Oh, beko itam. Sudah Rina tikam ko dek Eka, jadi contoh, contoh, baleh pantun dek, jadi pasan dari beko itam, ya, nah. Bialah kami nan badendang dek karesan cubo dangakan. Iyo co itu parangai Datuak Ngiang suko mamotong pamainan kawan. Mak Leh. Naik tak iyo? Bantu udah dia. Ada bantu udah dia. Oke. Dajang. Kau dari Ison Padang kan? Pantun gua, Bang Boi bayar. Kok pandai adiak baju putiah malukis, coba lukis ikan hiu. Kok pandai adiak baju putiah berbahasa Inggris, apa artinya I love you? Andai. Lupa dia. Sudah itu pasan baju hitam dia. Jan bitu-bituan Datuak Mangiang, inyo kan kawan awak juo. Oi, kok inyo ka dikatoan sabalik pinggang pamenan. Oi, makan. Jadi bitu-bituan. Anak urang Sikupang Putiah nan ka balai di arisan jo. Sakata tanyo ka baju putiah, lai ko adiak sadang marando. Adiak. Oh, kiri. Son, kok bajadi Son jo adiak baju putiah tu, bialah Bang Boi pulang ka Padang Gantiang. Bang Boi manggil lai Yus dari Padang Gantiang. Antu baringin lai tibo nan alah pantun, jaleh-jaleh harimau putiah batungkek tabu samalam ko. Datuak Ngiang ibaraik urang punyo oto baru manampak pintu bengke di jalan luruih mogok sajo. Oh, ulang, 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 pasan antu baringin. Masuak aia di antu baringin. Sudah tu pasan tu kapal barulak, di kapal dek kapal tai dek itu je dia. Dari barulak. Lagi nah. Kapal barulak. Lah masuak aia pulo talingonyo danga dek ujan, jaleh-jaleh bia indak badendang juo. Datuak Mangiang ko ibaraik urang punyo oto baru manampak pintu bengke di jalan luruih mogok sajo. Jadi maleh, Mak Lepo, salam. Mak Lepo. Salam lagi, Mak Lepo. Itu satu ikut barulak dengan pantun nan lai dekat lesung samalam ko. Disabuik-sabuik juo tukang oyak, dulu karena mangaku cinto dah. Iyo, oh. Oh, itu denai sangaik serius, kok baduto denai bia badoso. Bang Boi ka pulang ka rumah si Yus, si Son tatinggal di siko. Bapanggang macam ni. Lapeh nan dari lubuak bangku, andak manjalang kelok sambilan. Manangih banta jo kulambu, manitikan idah dedek nan baju putiah tigo bulan. Sadang idah. Dalam idah. Kalau nak ya. Aja tai. Sabanta ko karesan denai mangecek serius, ko indak picayo tanyo ka urangnyo. Parasaan den bak bacandu ka Nabi, sajak basobok jo nan iko. Oi, mak. Jadi, sampai salam ka Dason ciek. Dason, urang Medan sampai salam. Salam baliak, Uda. Son. Selamat ketemu. Kok bajadi Ison jadi baju putiah, baralek 7 hari 7 malam. Bang Boi manumbang cubadak tujuah puso. Kamudian bantiang tujuah ikua. Ikua yo nyo ya. Alah rami mak di Padang Gantiang, rami di anak mudo-mudo. Di Piladang. Indak paralu cubadak jo, indak paralu cubadak jo bantiang, bia pacah talua ayam ciek sajo. Lamak bana makan kuaci, mangulek-ngulek inyo surang. Nyampang adiak jo janji, tambah doso uda nian. Malam kini bakana lagu, sabana rami pakurang datang. Pilihan baju putiah nan katuju, nan kaduo ko laki urang. Babuka-bukaan coki deneng kena diak dari yo pulo. Asa pandai diak samo pandai, kalau salingkuah biaso sajo. Main diak, main ka kanduang. Iko lagu Banda Sapuluah tu baringin di muko duduak. Indak mungkin baju putiah ka namuah, baju putiah takuik jo baruak. Oi, baruaknyo balakang rumah, kok denai di ateh rumah pulo. Lai tancari ka panuka, bahilang urang. Hilang kan? Takuik jo baruak tu kan? Asa pikir baruak enak tu lah tabang. Oke. Sakejap mato je hilang ni. Ulang pantun Ina tadi baliak. Pantun baruak tadi je. Maksud aia tu, Mak Wai. Cubo Ina, ulang, Ina hilang ulang boleh lah. Oh, dia pikir nak dakwah ya. Dia tabang nak. Lah lari baju putiah dibueknyo, lah kalua inyo duduak. Indak ka namuah inyo jo kareson ko baju putiah tu, takuik jo apak baruak. Jadi bitu-bituan juo kareson betul, Cek. Jadi bitu-bituan juo kareson, lai ko nampak tu bukti di apenyo. Jadi nikah pulo dulu tu. Oi, dahulu itu menikah di London, kini di mano surek nikahnyo? Di London, di Malaysia nikah. Ina manikah jo tangiang di London, ko Ina di Malaysia manikahnyo. Oi, dahulu oto taronton, kini Chevrolet rusak pulo. Oi, Mak, adiak, aka, andua dek, oi. Apa tu, Mak Ina, no? Kalapau kito kalapau, kalapau kito minum kopi. Bagurau kito bagurau, mampaarek tali silaturahmi sambia mancari bini jo wai. Sampai kini kau indak dapek bini lah ya? Yalah, panjang lah kalau biko dah, saketek surang ya. Kawan, pantas dari abak dulu 20 ribu, saba lagi saut saya. Di lagunyo Indang Batu Balang, Indang Bocah. Oh ya, ka Batu Balang singgah ka Simpang Balai gitu. Siang jo malam eka tabayang. Kasih ndak sampai ka Sungai Patai. Alu kandak ai. Alah, alah. Ada cici tu. Banyak. Eh, bongi be, kok di si berapa tu telepon? Eh, ini syukur aja. Dipapanjang lagu iko, Tek, ya. Eka patai jo naiak, tapi sabalun patai naiak, raukan saluang jo orgen dulu, agak sabalik, ya. Pesan tu ka dulu lah, ya. Nah, oke. Satu titik dua koma. Jilbab hitam cantik Datuk Mania yang punya. Asa niaik itu angin yang manjadi bapoi, sapangkek biaya jadi duo memang, sapangkek biaya jadi duo. Di Piladang ni nah, di Padang Siantah. Gara-gara Isot ndak pandai goyang, makonyo paruik gadang je nah, yo. Nah, ado ubeknyo, Mak. Ado ubeknyo kan, yo? Ado ubeknyo, Mak. Ah, tapi itu ni sanak, kalau awak gadang paruik, manggalak urang gadang paruik, ndak ado urang bilang. Edek ko. Eh, di pojok nonton dulu. Eh, doyang dulu. Dari sebuah bukan. Eh, Pak, eh. Sudah ngapuak kawan dahulunyo. Sajak badabuik dari ati dati, otolah lapuak talatak sajo lalai, otolah lapuak talatak sajo. Karang coba dan Ya, sebentar dulu, Pak Etek dan kawan-kawan. Bang Epi dari Sukabu Kabu, selamat tibo pulo. Yang di luar silakan merapat, kursi lah masih kosong, ya. Lanjut, ayo. Uda denai, ai uda Epi dema. Isi kabu-kabu bana yo tibo lalai. Lai bagurau pulo malam. Nan dek urang bapauji-uji dek den. Oi dek den, oi baiyo pulo baboki. Oi dek kito baiyo pulo. Usuang den. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan disimpan dalam hati. Lagu dipanjang sudah mulai dari Bang Wahyu. Lanjut, Bang.